Гәыранда Царгәышԥҳа асахьаҭыхра бзианы еилыцааиуеит. Аҵаҩцәа рыбжьара Баграт Шьынқәба ииубилеитә ныҳәа ахьӡала имҩаԥгаз асахьаҭыхратә еицлабраҟны аиааира лгеит. Еиҳарак ҳгәы зладуу, ҟазарак злам шамахамзар ҳашкол аҿы дыҟам, иҳәоит Аҷандаратәи абжьаратә школ адиректор Валери Аҩӡба. Ашәаҳәара, акәашара, аҽыбӷаҟазара, анапылампыл уҳәа рыҟны Аҷандараа еснагь аԥхьагылара рымоуп. Ахәыҷ бзиақәа ҳзалгоит сынтәа ҳраион аҿы аспартакиадаҿ аума, ҳраион аҿы амаҭәарқәа рҿы олимпиада ихалахәу аума, ахәыҷқәа хар рымаӡамкәа ибзианы рхы аадырԥшуеит, аспорт аганахьала ибзиаӡаны зхы аазырԥшыз.